Helo. Reit. Fenw i di Dyfed Meredydd a rydw i'n dod o Ysgol Morgan Llwyd ac heddiw dwi am wneud sesiwn ar cyfnewid nwyon ar gyfer uwchgyfrannol bioleg. OK. Rwan, i gychwyn hefo cyfnewid nwyon, da ni rhaid edrych ar pam bod organebau angen cyfnewid nwyon. Y rheswm am hyn ydy resbiradu. Rwan, resbiradu ydy'r broses o gynhyrchu egni a mae o'n defnyddio ocsigen a glucose ac mae o yn cynhyrchu carbon dioxide a dŵr ac wrth gwrs egni, sef pwrpas yr holl broses. Rwan, mae'r nwy mae o'n cymeryd i mewn yw ocsigen ac yr nwy rydyn ni'n cael gwared ohono fo ydy carbon dioxide. Rwan, nodweddion ar gyfer arwyneb resbiradol neu ar gyfer cyfnewid nwyon. Pethau da ni angen ydy bod nhw'n denau, da ni angen iddyn nhw fod yn athraidd i nwyon, mae angen iddyn nhw fod yn llaeth, a mae angen iddyn nhw gael arwynebedd ar wyneb mawr. Dyma di'r pethau sydd yn bwysig ar gyfer unrhyw cyfnewid nwyon, neu unrhyw arwyneb cyfnewid nwyon. Rwan, os da chi'n organeb syml fel amoeba, mae amoeba gyda cymhareb arwynebedd ar wyneb i'w gyfaint sydd yn fawr neu'n uchel. Mae hynny'n golygu mae'n medru troledu bob peth mae angen ar draws yr arwyneb o'r organeb. Felly does na ddim problem gyda cyfnewid nwyon. Wrth i organebau fynd yn fwy, mae yna broblemau hefo cyfnewid nwyon. Da ni'n medru gweld hyn gyda yn organeb syml ni'n fan hyn. Mae hwn yn organeb siâp ciwb. Y rheswm dwi wedi dewis y siâp ciwb ydy oherwydd bod o yn hawdd i weithio allan ar arwynebedd arwyneb ac y cyfaint. OK. So, i weithio allan ar arwynebedd arwyneb, mae o yn 1:1 wedi lluosi gyda 6, herwydd mae gen o 6 ochr, felly mae o 6 mm². Mae gen ni wedyn cyfaint o 1:1:1. So mae hwn yn 1 mm³. Rwan, be mae hyn yn golygu ydy, wrth i ni edrych ar yr sum yma o cymharu'r ddau, da ni'n medru gweld bod gan fo cymhareb arwynebedd arwyneb i gyfaint sydd yn 6. Wrth fynd yn fwy, mae'r arwynebedd arwyneb yn cynyddu, ond mae'r cyfaint yn cynyddu yn gyflymach. Ac felly mae'r cymhareb rhwng y ddau yn lleihau. Os da ni'n cyrraedd ciwb sydd yn siâp 10×10×10, mae'r cymhareb wedi mynd lawr i 0.6 i 1. Felly mae o 1/10 o beth oedd o o'r blaen. Right. So, da ni'n gwybod bod mynd yn fwy yn achosi problemau. Rwan, un o'r technegau sydd gan yr organebau yma ydy gallan nhw newid i'w siâp. Felly dyma organeb sydd yn siâp spherical. Ac mae'r llwybr trolediad i'r canol fan hyn ymhell iawn. Right? Mae'n cymeryd dipyn o amser neu dipyn o bellter i gyrraedd yr canol. Be sydd gan organeb, yr techneg sydd gan llawer o organebau ydy mae nhw'n medru newid i'w siâp nhw. Felly mae bod yn siâp spherical fel hyn yn achosi problemau. So be mae llawer o organebau wedi gwneud ydy, maen nhw wedi mynd yn fflat ac yn hir. Felly, da ni'n gweld fan hyn bod wrth wneud y siâp yma yn fflat, mae y llwybr trolediad, bod gan hwn yr un cyfaint a sydd gan yr sffîr, wel, tua'r un faint, mae'r llwybr trolediad i canol yr organeb yn llawer byrach. Felly, be mae lot o organebau'n wneud ydy, maen nhw'n creu siâp cylinder, neu maen nhw'n mynd yn fflat, neu cyfuniad o'r ddau, lle da ni gyda organeb sydd yn hir ac yn fflat. Llyngau'r lledog di hwn flatworm. Ac mae rhain yn iawn, ond dyn nhw ddim ond rhyw chydig millimeters mewn hyd. So felly, dyn nhw ddim yn organebau sydd yn medru tyfu yn fawr iawn. Right, prif genwair. Rwan, mae prif genwair yn fawr, right? Ond mae ganddo fo groen llaeth, tenau,
sydd yn galluogi iddo fo fedru cyfnewid nwyon ar draws i arwyneb. Mae ganddo fo hefyd, i helpu hyn, system gylchrediad syml. So mae gan yr organeb, yr prif genwair, mae ganddo fo drawstoriad eitha mawr, a mi fysa cyrraedd canol yr organeb yn anodd. So beth sydd ganddo fo ydy system gylchrediad syml. Dwi'n gwmpas yr ochrau fan hyn. Mae'r nwyon yn mynd i gyfnewid ar draws yr arwyneb yma, a felly mae'r system cyfnewid yma, mae'r system gylchrediad yn mynd i symud yr sylweddau drwy'r holl organeb. So mae ganddo fo fan hyn yn system gylchrediad syml. Anfantais i'r prif genwair ydy mae ganddo fo arwyneb llaeth, ac mae hynna'n golygu mae rhaid fod yn byw mewn twneli llaeth mwyn gwneud yn siŵr fod o ddim yn sychu allan. Felly dyma di un o'r mantation, dyma di'r prif beth sydd ganddo fo sydd yn mynd i helpu o. So beth sy'n digwydd os da chi yn tyfu yn fawr iawn? So os da chi'n organeb mawr. Wel, be mae organebau fel hyn yn gwneud ydy, mae gennyn nhw arwyneb resbiradol arbenigol i gyfnewid y nwyon. So mae gennyn nhw arwyneb mawr. Mae gennyn nhw arwyneb llaeth, llwybr trolediad byr, system gylchrediad y pigmentau, ysgyfaint mewnol, ac mecanwaith awyru. Rwan, un o'r pethau fyddwn nhw'n gofyn mewn arholiadau ydy sut mae'r rhain yn helpu yr cyfnewid nwyon. Felly, mae'r arwyneb mawr mwyn cyfnewid nwyon, neu cyfnewid cymaint o nwyon a sydd yn bosibl. Mae'r arwyneb llaeth mwyn hydoddi, o bod ni medru cael trolediad. Mae'r llwybr trolediad byr yn hynny, mae o jyst yn llwybr trolediad byr. Mae'r system gylchrediad a pigmentau, mae hwn yn helpu cyfnewid y nwyon a symud y nwyon. Ac mae gennym ni yn olaf yn ysgyfaint mewnol, ac mae hwn yn lleihau holled dŵr. Ac yn olaf, mae gennym ni'n mecanwaith awyru, a'r mecanwaith awyru yn golygu da ni'n medru cynnal graddiant gynodiad. OK. Ymlaen i'r un nesaf, mae gennym ni organebau syml. Felly, dyma di'r pethau sy'n gwneud yr cyfnewid nwyon yn dda. Dyma di mathau o ddulliau cyfnewid nwyon sydd gan organebau. Felly, da ni'n cychwyn allan gyda'n anifeiliaid. Mae rhain gyda'n croen llaeth, tenau, a mae rhain yn cael ei ddefnyddio i gyfnewid nwyon. Mae gen nhw ysgyfaint syml gyda plygiadau, ond does na ddim angen cyfnewid llawer o nwyon gan amffibiaid. Y rheswm am hyn ydy dydyn nhw ddim yn gwneud llawer. Felly maen nhw'n eistedd mewn dŵr. Dyna pam bod yr croen llaeth ddim yn golygu bod yr organeb yn sychu allan a mewn denau, felly mae'n mynd i fod yn colli lot o ddŵr. Ond pethau eraill ydy, mae o yn golygu bod o'n medru cael yr math yma, neu ffordd yma o fyw. So mae yr ffaith bod o ddim yn cyfnewid, neu ddim angen cyfnewid llawer o nwyon, oherwydd bod ganddo fo yr cyfradd resbiradu mor isel. Reptiliaid. Rwan, mae rhain gyda croen trwchus, ac mae nhw angen cyfnewid nwyon yn defnyddio i ysgyfaint. Does dim cyfnewid nwyon yn mynd i ddigwydd drwy croen yr anifeiliaid yma. Mae ganddyn nhw mecanwaith awyru mwyn awyru i'w ysgyfaint nhw, ond mae yr ysgyfaint yn fwy cymhleth. Unwaith eto, ddo, dydy cyfradd resbiradu yr organebau yma ddim yn uchel iawn, oherwydd o ddim yn gwneud llawer.
Does gen nhw ddim llawer i wneud, neu dydyn nhw ddim yn gwneud llawer, felly dydyn nhw ddim angen cyfnewid gymaint o nwyon, felly mae'r ysgyfaint syml yn mynd i weithio iddyn nhw. OK, adar. Rwy'n mae'r rhain gyda gwaith cynnes fel ni, mae gennym nhw felly cyfradd resbradu uchel, mae o yn hanfodol bod nhw'n cyfnewid nwyon yn y ffeithlon. Mae ysgyfaint yr adar yn rhai bach, ac maen nhw'n gryno. Mae gennym nhw nifer o tiwbenau aer cenghennog sy'n cael ei alw'n broncau. Rwan, mae gennym nhw hefyd parabronchi sydd yn arwain at codennau aer. Felly, beth sydd yn digwydd hefo yr aderyn ydy mewn cymeryd yr nwyon i mewn. Mae gennym fo'r ysgyfaint yn fan hyn, ac mae gennym fo wedyn fel rhyw fath o megin, sef codennau aer mawr a waliau tenau, a mae hein yn helpu gwthio yr aer i mewn ag allan yn gyflym. Megin ydy bellows. So beth sy'n digwydd ydy, mae'r aer yn dod i mewn, ond mae wedyn yn pasio i'r codennau aer yma, wedyn mae'n cael ei gyrru allan yn ôl dros yr ysgyfaint. So mae hwnna jyst yn helpu awyru yr ysgyfaint yn llawer gwell. Mae'n gwneud synwyr bod adar angen yr math yma o system oherwydd bod gennyn nhw yr angen i gyfnewid llawer o nwyon yn gyflym oherwydd maen nhw'n gwneud gwaith caled megis yr hedfan. OK, pysgod rwan. Mae gan pysgod esgyrnog arwyneb arbenigol i gyfnewid nwyon, sef eu tagellau nhw. So, da ni'n gweld o fan hyn, dyma nhw'r tagellau. Mae gennym ni yr bwa esgyrnog yn fan hyn. Mae gennym ni wedyn eu filamentau tagellau yn yr ardal yma. Ac mae rhain yn galluogi iddyn nhw fedru cyfnewid nwyon yn effeithlon iawn mewn dŵr. Maen nhw yn sôn am y gill rakers fan hyn. Hein ydy fel rhyw esgyrn bach, ac mae yna lot o sôn mewn cwestiynau arholiad am beth ydy pwrpas y gill rakers. Y pwrpas y gill rakers ydy i tynnu allan unrhyw gerrig, unrhyw fanion, unrhyw ddarnau o fwyd allan o'r dŵr ac atal o rhag mynd ar y tegellau a'i clogio nhw fyny. Be dydy rhain ddim yn gwneud ydy, dydyn nhw ddim yn tynnu moleculau bach allan. Rwan, un o'r ffefrynnau cwestiynau ydy awyru yr tegellau. Ac beth sydd gyda chi fan hyn ydy diagram yn dangos sut mae'r tegellau yn cael ei awyru. Felly mae gennym ni yr ceg yn agored fan hyn, mae gennym ni'r ceg ar gau, felly dyma di mewn yn adlu. So, mae'r dŵr yn dod i mewn drwy yr geg. So, mae'r ceg wedi'w agor. Mae na gwaelod ffug i'r ceg, yr heudod y geg yn fan hyn, y buccal cavity. Ac be mae hwn yn neud, os ni'n edrych arno fo o'r ochr, mae gennym ni, so dyma fo'r ceg yn agor fyny. Mae gennym ni'r llygad fan hyn. Mae gennym nhw yr llawer ffug yma i ei ceg, ac mae gen nhw cyhyr o dan hwn, a mae o'n tynnu yr llawr y ceg i lawr. A be mae yna'n neud, mae'n creu mwy o gyfaint yn fan hyn. A mae hynna'n golygu mae'r gwasgedd tu mewn yr ardal yma yn lleihau. Felly, mae dŵr yn symud i mewn o'r gwasgedd uwch i'r gwasgedd is. Mae yr operculum wedi cau. Yr operculum ydy fel darn esgyrnog dros tegellau. Da ni'n gweld fan hyn y tegellau yn pysgodyn, ond mewn gwirionedd, pan da ni'n edrych ar pysgodyn, da ni'n gweld y tegellau fel hyn. Da ni'n gwybod bod nhw tu ôl fel yr flap esgyrnog. Yr enw ar y flap esgyrnog yma ydy'r operculum. Felly, beth sy'n digwydd ydy, mae yr falf ar yr operculum ar gau, felly os ddim dŵr yn cael dod i mewn ffordd yma, mae yr dŵr yn symud i mewn i'r ceg, a felly mae o wedyn yn cael ei gwthio allan. So wrth allan adlu, da ni'n galw fo'n anadlu neu awyru, yna dŵr sy'n cael ei symud yn fan hyn. Mae yr
ceg yn dod nôl i fyny, mae'r gwasgedd fan hyn yn cynyddu, mae'r operculum yn agor, a mae'r dŵr yn cael ei gyrru allan dros y tegellau. So dyna di'r mecanwaith awyru. So i fynd drwyddo fo, ceg yn agor, operculum yn cau, llawr y ceg yn gostwng, cyfaint y ceudod yn cynyddu oherwydd bod yr llawr yr ceg yn cael ei tynnu lawr, mae'r gwasgedd yn gostwng, ac mae dŵr yn llifo allan, mae dŵr yn llifo i mewn oherwydd bod y gwasgedd yn is mewn y geg. Wrth allanadlu neu gorfodi'r dŵr allan, mae'r ceg yn cau, mae'r operculum yn agor, mae'r llawr y ceg yn godi, mae cyfaint yn lleihau, mae y gwasgedd yn cynyddu, a mae dŵr yn llifo allan dros y tegellau. Ac mae hynna'n digwydd, oherwydd mae gwasgedd yng ngheudod y ceg yn uwch nag ydi o tu allan. OK, rwan, dyma yr tegellau. Rwan, hwn ydy'r bwa y tegell, sef yr esgyrn, ac yn sicr allan ohonyn nhw, mae gennym ni yr filamentau. Ac ar y filamentau yma, mae gennym ni'r platiau. Mae hwn i gyd yn cynyddu arwynebedd ar wyneb. Dach chi'n gweld yr filamentau yma, felly da ni'n gweld nhw yn fan hyn. Dach chi'n gweld nhw, dyma fo yr bwa, a dyma nhw yr filamentau, yr tegellau yn yr pysgodyn. OK, so dyma fo yn disgrifio beth sydd yn mynd ymlaen fan hyn. So mae dŵr yn llifo i'r cyfeiriad dirgroes. Rwan, dyma un o'r pethau pwysig am yr pysgodyn. Mae gen i beth sy'n cael ei alw'n llif gwrthgerynt. Graff ar y chwith yn dangos llif gwrthgerynt. Felly, da ni yn gweld, mynd yn ôl i'n diagram fan hyn. Dyma fo llif y dŵr. A dyma fo llif y gwaed. Chi'n gweld bod llif y dŵr a'r gwaed i'r gwrthwyneb i'w gilydd. Maen nhw'n galw hwn yn llif gwrthgerynt. Gwrthgerynt countercurrent. A beth sy'n digwydd ydy, mae'r dŵr yn dod i mewn o blaen yr tegell, felly mae'n dod o flaen y tegell ac tuag at cefn y tegell, felly mae hwn yn dangos yr pellter ar hyd yr tegell. A mae'r dŵr yn llifo ar hyd yn tegell ni yn fan hyn, ac mae o yn mynd dros yr tegell o'r blaen, i'r cefn. Mae'r gwaed ar yr ochr arall yn mynd i'r cyfeiriad dirgroes, felly mae'n cyrraedd cefn yr tegell a mae'n gweithio i ffordd tuag at ymlaen. Ac beth sydd yn digwydd, neu pwrpas hyn, ydy gwneud yn siŵr bod yna gwahaniaeth cronodiad. Fel allan yn dda iawn, ni'n defnyddio lliw gwahanol. Mae yr cronodiad yr ocsigen yn y dŵr wastad chydig bach yn uwch nag ydi o yn y gwaed. Rwan, os fysa'r ddau yn dod o'r un yn cyfeiriad, mi fysa yr gwaed yn cyrraedd fan hyn gyda cronodiad isel iawn o ocsigen, a mi fysa ocsigen yn troledu ar draws o'r dŵr i mewn i'r gwaed. Y broblem hefo hyn ydy, fysa fo'n cyrraedd be da ni'n galw yn equilibrium. Mi fysa'r cronodiad yr ocsigen yn cynyddu yn yr gwaed, mi fysa fo'n dod lawr yn y dŵr, a da ni'n cyrraedd y pwynt yma lle mae'r cronodiad yn mynd i fod y ddau yn mynd i fod tua'r un faint. Ac mae hyn tua hanner ffordd ar hyd y tegell. A felly, da chi'n gweld bod dirlawnder yr gwaed i ocsigen dim ond tua 50%. Yn yr
system fel hyn, mewn cyrraedd o leia tua 75%, weithiau mae'n medru mynd yn uwch i tua 80%. Felly, da ni'n medru gweld bod yr gwaed yn cael llawer mwy, neu pigo fo lawer mwy o ocsigen drwy wneud o yn yr dull yma, yn defnyddio'r dull gwrth-gerint. Dŵr yn llifo i cyfeiriadau dirgroes. Mae'r plat tagell cyfan yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cyfnewid nwyon. Felly dyma un o'r prif gwestiynau maen nhw'n gofyn i chi. Beth ydy mantais? Wel, mae'r plat cyfan yn cael ei ddefnyddio neu mewn cynnal. Mewn cynnal graddiant granodiad ar hyd holl hyd tagell. Dyna ydy mantais mawr y llif gwrth-gerint. Dio ddim yn cyrraedd equilibrium. Rwan, mae yna mathau eraill o bysgod, sef pysgod cartilagaidd. Ac mae pysgod cartilagaidd fel siarcod gyda system llawer llai effeithlon. Mae'r dŵr a'r gwaed yn llifo i'r un cyfeiriad ac ar draws yr tagell. Llif paralel da ni'n galw hyn, a mae'r graff ddim ar y dde, mae o dan, yn dangos beth sydd yn digwydd. Dydy'r graddiant cronodiad ddim yn cael ei gynnal, dydy'r trylediad ddim yn optimaidd, nac ar draws y plat tagell i gyd. A mewn cyrraedd beth ni'n galw yn equilibrium. Felly dyma beth sydd yn digwydd yn yr pysgodyn cartilagaidd. Rwan, nwch chi'n adnabod y pysgodyn cartilagaidd yma, hwn di'r siarc. Rwan, bod hwn yn edrych fel bod o'n system llai effeithlon, mae o yn amlwg yn gweithio ddigon da i'r siarc, oherwydd mae'n wedi bod o gwmpas am dros 300 miliwn o flynyddoedd. Felly, maen nhw wedi bod o gwmpas cyn yr deinosoriaid, maen nhw wedi bod ar ôl y deinosoriaid, maen nhw hefyd yn defnyddio, be maen nhw'n galw yn Saesneg yn ram ventilation. Dydyn nhw ddim yn awyru eu tagellau drwy pasio yr dŵr ar draws y tagell drwy defnyddio yr gwaelod yr ceudod bochaidd i symud i lawr. Maen nhw rhaid nofio mwyn gwneud yn siŵr bod yr dŵr yn pasio ar draws y tagellau. Dyma pam bod siarc wastad yn parhau i nofio, dydyn nhw ddim yn aros yn llonydd. OK, so ymlaen i pryfaid. Rwan, mae pryfaid yn cyfnewid nwyon drwy defnyddio parau o dyllau, sef sbiriglau, ac system tracheol. So beth sydd gennych chi fan hyn ydy, mae gennych chi system tracheol, mae gennych chi'r sbiriglau, hyn di'r tyllau ar hyd yr anifeil, ac beth sydd yn digwydd ydy mae rhain yn agor i mewn i cyfres o diwbiau fel da ni'n gweld fan hyn. Rwan, mi wnawn ni ddod nôl at y cwestiwn yma os oes gen i amser, ond mae'n gofyn am beth ydy mantais system tracheol ar gyfer cyfnewid nwyon. Ac un o'r prif fanteision o y system yma ydy mae o'n gyflym iawn. Mae hwn yn gweithio'n llawer cyflymach nag ydy ysgyfaint ynddo ni. Mae'r amser mewn cymeryd i'r ocsigen cyrraedd y cyhyrau yn llawer cynt, oherwydd dim ond system o tiwbiau, mae'n mynd drwy'r tiwbiau, lawr i'r tiwbiau tracheolau bach yma, ac mewn cyrraedd y cyhyr, a mae'n mynd syth i ganol y cyhyr. Right, so, dach chi'n edrych ar y system tracheol ac y ffordd mae'n cael ei awyru. So, yn gyntaf, wnawn ni edrych ar beth ydy'r system tracheol, ac edrych ar beth sydd yn digwydd pan mae o yn hedfan ac wrth orffwys. Rwan, yn gyntaf, beth sy'n digwydd hefo'r system tracheol ydy mae gennym ni spirigl. Mae'r spirigl yma yn medru cymeryd
nwyon i mewn. So hwn di'r agoriad o'r tu allan, a mae'n mynd i mewn i'r trachea. Ac mae yr aer wedyn yn mynd reit lawr drwy'r tiwbiau yma, ac mae'n mynd reit mewn i'r cyhyrau. Rwan, fel ydych chi'n gweld fan hyn, mae yna holif, dyma di'r stwff du yma, yn yr pibellau yma. A mae hynna'n golygu mae'r nwyon yn cyrraedd fan hyn, a mae'n agos i'r cyhyr, ond dio ddim mynd reit i mewn i'r cyhyr. Wrth i'r pryfed hedfan, mae faint o holif sydd yma yn mynd yn llai. Rwan, mae sawl rheswm dros hyn. Un o'r prif resymau ydy mwy o thebyg bod yna acid lactic ac carbon dioxide yn cael eu cynhyrchu yn yr cyhyrau. Mae hwn yn golygu bod potensial dŵr yr trachea neu'r system tracheol yn mynd yn is, a felly mae yr hylif yn yr tiwbiau yma yn symud i mewn drwy osmosis. Ac felly, be mae'n wneud ydy, mae'n golygu mae'r aer yn medru dod yn agosach i'r cyhyr, a felly dydy o ddim yn rhaid trwledu, neu'r ocsigen ddim yn rhaid trwledu cweit mor bell, a mae hyn yn fantais os di'r anifail yn hedfan, oherwydd mae o'n defnyddio llawer mwy o ocsigen. So, dyma ydy, yn y math yma o gwestiwn, maen nhw'n gofyn i chi, be yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau? So mae yna llai o holif. Be di'r mantais? Wel, mae yr aer yn mynd yn agosach, a felly mae yna llai o bellter trwledu yn rhaid digwydd mwyn cyrraedd i'r ocsigen gyrraedd y cyhyrau. Yr ail beth sydd efo yr system tracheol ydy y system awyru. So felly, unwaith eto, da ni gyda system awyru. Yn yr achos yma, beth sydd gennym ni ydy, mae gennym ni codennau aer yn yr abdomen. Ac mae'r abdomen yn mynd yn fwy yn ehangedig, so mae'n mynd allan, ac mae'n mynd yn gywasgedig, lle mae o yn mynd yn llai. Ac fel fyddwch chi'n dychmygu, mae'r codennau aer yma yn yr abdomen yn mynd i cael ei wasgu ac yn cael ei ehangu. Felly, pan mae o yn ehangedig, mae rhain yn mynd yn fwy, ac felly mae hynna'n tynnu aer i mewn iddyn nhw. Rwan, ar yr un amser, mi fydd yr spiriglau ar gau yn yr abdomen, mae rhain i gyd ar gau, ac mae yr spiriglau yn y thorax, da chi'n gweld ar agor, felly mae wrth iddo fo fynd yn ehangedig, so mae iddo fo fynd yn fwy, mae yr spiriglau yn y thorax yn agor. Mae'n golygu mae aer yn cael ei tynnu mewn drwy'r rhain. Mae'r spiriglau yna wedyn yn cau, ac unwaith mae'r abdomen yn gywasgedig, mi fydd o. Mae'n allan. Unwaith o fynd yn gywasgedig, mae o'n mynd i fynd yn llai. Mae'r codennau aer yma yn mynd i fynd yn llai. Mae'r aer yn mynd i cael ei gwthio allan, ac mae'r spiriglau yn y thorax ar gau, ond mae'r spiriglau, yr abdomen, mae'r rhain ar agor, dyma nhw, fan hyn, a felly mae aer yn cael ei gwthio allan. A drwy hyn, beth sydd yn digwydd ydy, da ni'n cael aer yn dod i mewn drwy yr thorax, ac mae'n cael ei gwthio allan drwy yr abdomen. A fysa rhaid i chi gysylltu'r rhain hefo'i gilydd, felly fysa rhaid i chi ddweud ehangedig, mae'r codennau aer yn golygu bod o'n sugno aer i mewn, mae'r spiriglau ar y thorax, rhain ar agor, felly dyna lle mae'r aer yn dod i mewn. Wrth fynd yn gywasgedig, fydd o'n gwthio aer allan, yr spiriglau ar y thorax wedi cau, spiriglau ar y abdomen yn agor, a felly dyna lle mae'r aer yn mynd i fynd i cael ei gwthio allan. Felly dyna sut mae o yn mynd i fod yn awyru yn system tracheol. Gyd ydy, hwn ydy jyst disgrifiad o beth dwi'n newydd sôn amdano fo. Abdomen yn ehangu, spiriglau'r thorax ar agor, abdomen ar gau, ac mae'n mynd drwy gyd o'r pwyntiau yna. OK, i orffen, dwi eisiau ni edrych ar yn ysgyfaint. Rwan, mae yna lot o'r pethau da ni'n gweld ar yr ysgyfaint.
debyg iawn i beth da ni wedi weld o'r blaen. Felly, mae gennym ni yn ysgyfaint fan hyn, ac mae gennym ni yn larynx, trachea, yn cael ei ddal yn agored gan yr cylchoedd o cartilag. Mae gen ni yn broncws, yr broncws wedyn yn agor i mewn i'r bronchiolynau, hein di'r tiwbiau bach sydd mewn yr ysgyfaint, alveoli a'r pennau y rhein, ac wedyn mae gennym ni yn cyhyrau rhwng-asennol, hwnna di A, mae gennym ni'n asennau, dyma ydi F fan hyn, ac mae gennym ni hefyd yn llengig. Rwan, mae lawer o hwnna yn bethau da chi'n gwybod yn barod amdano yn tygau. Mae gennych chi disgrifiad fan hyn. Be sydd yn wahanol yn y llun yma ydy beth sydd wedi cael ei ddisgrifio yn B. Rhain ydy'r pilennau esbilenol. A mae'r pilennau esbilenol ydy pilennau sydd o gwmpas yr ysgyfaint. Ac mae hwnna yn rhywbeth sydd yn wahanol i beth chi wedi dod ar ei draws. Hein di be mae'n galw pleural membranes. A mae'r pleural membranes ydy pilennau sydd o gwmpas ein ysgyfaint ni. Mae yna ddau ohonyn nhw ac mae yna hylif rhwngthyn nhw. Os maes yna rhyw fath o infection yn yr hylif yna, maen nhw yn galw fo yn pleurisy, a maen nhw'n achosi lot o broblemau gyda yr anadlu'r person. Right. So dyma fo yn prif rhannau ni o yn ysgyfaint. Rwan, gyda'r mecanwaith awyru, da chi mwy o thebyg yn gwybod llawer o hyn yn barod. Mae gennym ni dau set o gyhyrau yn cyfangu, neu'n defnyddio lliw gwahanol. Mae'r dau set o gyhyrau yn cyfangu. Mae gennym ni yn llengig yn cyfangu, a mae'n gwastadhau. Mae gennym ni yn cyhyrau rhwng-asennol yn cyfangu, a mae'r asennau yn symud i fyny ac allan. Mae hwnna'n creu mwy o gyfaint tu mewn ceudod y thorax, mae'r gwasgedd yn mynd yn is, a felly mae aer yn symud i mewn o gwasgedd uwch sydd tu allan yr ysgyfaint i gwasgedd is sydd tu mewn yr ysgyfaint. Rwan, y ffordd mae o wedi newid ydy yn lefel A, da ni'n sôn mwy am yr pilennau. Felly, mae gen ni cyhyrau rhwng-asennol allanol yn cyfangu i symud yr asennau i fyny ac allan. Mae hwn yn tynnu ar y pilen esbilenol allanol. Mae'r llengig yn cyfangu a gwastadhau. Mae'r gwasgedd tu mewn i'r ceudod esbilenol yn lleihau, ac mae'r pilen esbilenol fewnol yn cael ei tynnu tuag allan. Mae hyn yn tynnu ar arwyneb yr ysgyfaint, mae'r alveoli yn ehangu, ac mae hwnna yn golygu mae yna gwasgedd is yn yr alveoli na sydd yn yr atmosffer, a dyna pan bod yr aer yn cael ei symud i mewn. Felly, yn lefel A, mae o i wneud hefo yr pilennau ysbilenol gyda mae yna ychwanegiad hefo'r pilennau esbilenol. Allan arlu, just gweithredol ac goddefol. Gweithredol ydy mae o yn actif, goddefol ydy mae gyd o'r cyhyrau yn ymlacio. So mae nhw'n lleisu ac mae nhw'r asennau yn symud i lawr ac i mewn. Mae'r llengig yn lleisu, ond unwaith eto mewn sôn am yr pilennau esbilenol. Felly mae'n gadael i'r pilen esbilenol allanol symud tuag at i mewn. Mae hwn yn cynyddu gwasgedd yn y ceudod esbilenol. Mae'r esbilenol fewnol yn symud i mewn. Mae hwn yn gwthio ar arwyneb y ysgyfaint, yr alveoli'n cyfangu, ac mae'r gwasgedd yn uwch nag ydi o tu mewn yr alveoli nag ydi o yn yr atmosffer. Felly mae aer yn symud o'r gwasgedd uchel i'r gwasgedd isel unwaith eto. So, addasiadau yr ysgyfaint. Mae gan fo arwyneb mawr sy'n cael ei creu gan y 700 miliwn alveoli. Mae gen ni muriau tenau iawn. Mae wedi amgylchynu capilarau.
Ac felly mae'r trolediad, pedair troledu'n fyr i'r cyflenwad da o waed. Unwaith eto, leinin llaeth a thraidd i nwyon, ac yr ffeibrau collagen ac elastyn yn golygu bod o medru adlamu yn ôl i'w maint. Felly, pan mae o yn allanadlu, mae llawer o hwnna yn cael ei wneud o'r elasticity yr ysgyfaint. Mae'n mynd i fynd yn ôl, fel byswn ni'n gadael i balŵn fynd yn ôl, mi wneith o fynd yn ôl i'w maint arferol, a felly mae hwnna yn creu gwasgedd is, neu mae'n creu yr cyfaint is mewn yn ysgyfaint ni. Right. Rwan, just cwbl o bethau olaf yn wneud fan hyn. Yr pethau ychwanegol i beth ni'n wneud yn tygau ydy, mae gennym ni surfactydd. Rhan mae surfactydd yn sylwedd sydd yn cael ei creu yn ein ysgyfaint ni mwyn creu neu torri yr tyniant arwyneb. Ac be mae hynna'n golygu ydy mae'n nid o'n haws i ni fedru anadlu. Mae babis sydd yn cael i'w geni yn ifanc iawn ddim gyda neu ddim yn creu digon o surfactydd. So mae surfactydd yn cymegyn sydd yn golygu mewn stopio'r ysgyfaint rhaglynu at ei gilydd. Mae o yn lleihau'r tyniant arwyneb. Mae o wedyn yn broblem mewn babis sydd yn gallu cael ei geni yn gynnar oherwydd dydyn nhw ddim yn creu digon o surfactydd. A felly mae nhw angen cael yr surfactydd yma, neu mae angen help gyda'i o anadlu. So hwnna di un o'r pethau eraill. Nwch chi weld fan hyn llun o'r ysgyfaint, felly dy ddim yn edrych berffaith fel hyn. Dyma di be mae yr ysgyfaint yn edrych fel mewn unrhyw fath o lun microscope. Yn olaf, mae gennym ni cronodiadau y gwahanol nwyon. Rwan, yr pethau od fan hyn ydy hyn. Dyma faint ocsigen sydd yn yr aer da ni'n anadlu mewn. Dyma beth ydy yr cronodiad yr ocsigen yn yr alveoli. Rwan, pan dyn ni'n allanadlu, mae'r cronodiad yr ocsigen yn ymddangos i wedi codi. Ac yr un fath efo'n carbon dioxide. Mae lefel carbon dioxide yn isel iawn yn yr alveoli, ond wrth i'r aer gael ei allanadlu, mae'n ymddangos fel petai yr cronodiad wedi cynyddu. Rwan, be sy'n bwysig sylweddoli fan hyn ydy, mi ffeindio lle mi roi llun bach. Right. Mae fo yn alveoli. Rwan, mae yr 13% yn fan hyn, yn yr alveoli. Dyna lle mae cyfnewid nwyon yn digwydd. Wrth i ni anadlu allan, mae yr nwy sydd yn cael ei anadlu allan yn gyfuniad o yr nwy sydd wedi bod yn yr alveoli, ond y nwyon sydd wedi aros yn y trachea ac yr bronchus a'r bronchiolynau. Does na ddim cyfnewid nwyon yn fanna, felly mae'r aer sydd yn rhain ar 21% ocsigen. A felly, wrth i'r aer cael ei anadlu allan, da ni'n cymysgu y ddau yma hefo'i gilydd. Ac yr un peth fan hyn, da ni'n cymysgu'r carbon dioxide hefo'i gilydd. A dyma sut da ni'n dod i fyny hefo lot llai o carbon dioxide yn yr aer da ni wedi anadlu o'i gymharu â beth ydi o yn yr alveoli. Ac yr un fath hefo yr oxygen yn ogystal. OK. Right. Dwi'n gobeithio bod hwn wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Mae wedi bod yn rhediad reit fyr drwy yr cyfnewid nwyon, ac dwi'n gobeithio fod hwnna yn helpu chi hefo eich adolygu ar hwn.